Nsui sang la, mai ram puiname du, haimena wangkam ne di ze. Mak lei na gum ze, dum, dum ma kura. Ho ho! Pa wa, wang rai tu lu la si ni. Chair ga ya, tau kau zim na ma le. Ala me pa de de. Aya. Namai ka nui tau kanang be, tau herui ra bi ze. Mi lei wai ma rei da. Kute ra se. Mâ tâ tewbe ting di di ga, nchok hok ti lau dei. Kedeirei lung ze, nchok mak kau zimna mi du ga ga de. Leusu du, kelon de, zat ma hang di ze na, ntia dung gum, hereu dung gum ze, lohok, lohok ra lei bi ze. Zembo pelui di me. Tewsak ra la lei, rangkâng zi u lei bi lei na, aipau ramme ze ntau a ra bam du ga tau da ni. Leu lei ze, masam ga da. Kesang da ya. Leusu du ya, tewsak ra la lei, rangkâng zi la lei, chebi lei na ya wang du wang mak ta gu. Nang ne, petau kanangbe ki ra lei dane wang ku lei. Kunta kereu ge program tew chu ra ning kai da. Leusu du ngka ta kereu kat pi chang na ni. Anui, kedeirei lungme ngau dege, a lung ge, meching kang hei la de. I da ke. Kenam da anui, kau bam si lak ka. Tew chu da. Mâ kau du, agenda du kai sua ma, leusu du topic ge samdam gu. Railangme ge NSA, ZSU, zai ZCA. Anui lazybe, anui weakbe, kedeirei puiname ne ngau pat la de. Chine, lokat da kebak mi gu mai ke le anui. Hezat, pese, pie ta lau. Miramme, ui, anui gu future me lung ta kam lei. Miramme lungbe tak du pie ne ke lei. US, China, Japan me du pie ne advance be tak. 2050, 60 ge lung la de. Kane anui Zembo se 2026 a sa ta di ze. Nda, hemei ge ge, leusi rau lu pei dege, kechipau ne, kelai tew nta chi lei. Chine, anui Zeme mi lung ge chi lu su du, helame rangpat lak se lei. Chipau gu rehei ge, lung la rei kau. Anui Zeme lungbe tak ze, nchu mai nkau tha tew ra mei, cheube du ning ma. Mi dage knowledge bamme du, mi chî lube du rang ra ma, chî makbe ze du neupeu ra ma. Aipau nchui za i du ngaupat bam da. Anui Zeliangrong, Nagame keraibe du, anui Zeme ne pebau kelang. Leusu du, nalang la rei kau, lastme la rei kau. Miramme du competition tew ra sa ta di ze, se mi du la lei mak ka ze, ntau lu dam dai da, a pi tang ne gu sang da. Miramme du competition tew ra sa ta di ze, anui Zeme du runne running race, pak helit ra hangge kaibe su du last ge wang gu lei. Ning ai ne kau tewbi ne lau. Aia i chi de. Ntewbi ne lau na, pak petak chî mak kau. Cheube, running race ge miramme half pant kai lu pak mei, long pant kai lu pak mei, ne sandal kai lu ze pak mei, ne shoes kai lu ze pak mei, cheube chi ra nang sui. Example, miramme lungbe tak, miramme bam tak lei ze pie ra nang sui. Aize da. Mpau a, ndan le sama te chiba pelui di kau do. Tat tibe sam da. Leusu du, pechâng châng na acheu ta ra hangge. Namai, anai kibaume du, nai singkiname du, kelung gi tew bau, kakibe du lu tew gau lak ge. Chibau ne, nruiguang dang gum, kebak zi dim gum bam mi ze, chî mak gum, seu mak gum, bam mai dibe ze, mi lung sia sia bi di de. Kilung kat gene chau hap, chau nui ra lau. Ning ai ne. Anui zie mi peri ga de, mie bau, kemei gum ze, me, me, nra mak pe gi di kau. Mau mak ge, nchua mai na mai, anui dage, aigum wang mei ntew mi ne tew ra. Chau ne anui du meu gai ra se, namai anui zingzing bam di zene. Nang nui tew zingzing bam ma? Te, mi du ga zong. Chine rang de. Pesuitewme ramme, leaderme ramme lei ze, mâ tew ze ne, anui pelungme ne mâ tâtew la lei, mâ tâtew la lei, run da. Anui pelungme ne mâ tâtew di kakene, miramme, ui, pepeirei mâ tâtew ta kam lei. NSA, ZCA, zai social media influencerme ramme, gau tewbe ne namai lu ge zing bam di se. Namai social media gu power ngkau mei kacheube, chikam lu ze, justice hangge video teleu ai kau du, mi du ngga ta di. Achapeu gau, azang du mâ du tewpat lak di lau de. Ingbang dibe kangge bam de gau. Politics nia di kau, nai ting kedeirei lungbe tak ze. I ningchi kam de. Namai tat tibe sam mâ sau ze, ngka anui suage wang dai rabe main topic damchu rabe suage, aipau video ngaudaume leine, zai Zeme ku sekchime leine du video share tew kam ra, mi gu status ke du kai kam ra, aide anui gu future plan de lei be ning lu ze. Chine rang da, Zeliangrong Nagame tew lu ze, kelung gi tew bau du hingme leine, mi karunne mi du, I Nagame lei, acheu se lau nui. Ngam rabe point la kau. Aine ngka anui suage perasam siabe, tewhereine puigit la da. Lesu du anui dage plan A, B du ga rei. B a sa ta di ze, A nsang du ga rei. Aine, NSA gu leaderme, zai membersme leine chi rabe, Zeme gu future a anui de lei kacheube, mi lung ge tentip gai ra lei. Anui zei bam tak ge system change tew gu lei kacheube sam a. Lesu du rules kachibe kat kena add tew sing ra, changes teiwang sing rabe hang ziene. Rule number 1, nai ting social media rehei dibe ziegene video siabe viral pat mi di zai na, viral video ge bam pui du, bam peu du, penai suibe ne student union ba ge chang mengeu fine pei ra. Aine social media ge viral video ze leak tew ai pui, tew ai peu ze du, penai suibe ne chang mengeu fine pei ra. Aizai du ning bam kau da. Mai ka mai ka a kangpeu ne video pie lau ze, pie lu ze, ang ngam ne tak tu tew mak kezei di kau da. Apau rule za pakka da. Aine, rule number 2. Mi kelo lo ge student bamme leine, class 1 to class 10 ria. Mau mak ze exam sia di mi, di zai na, chang kat, pe ki suibe ne student union hangge pie ra. Ngkau tewbe ne lau na, pe pui pe peu tewme mobile phone lam ge careless kesang dibe ziegene. Apau nchui za i rangtau ai ne kesang mak ku da. Mâ tew ze ne, tak tew mei mei ne phone pie bi. Hap ra kame nti mi ne phone pei di bi. Apau nchui ze anui Zeme lungchu rabe mpui mak ka. Main ze pe pui peu gu mistake kau. Lim chî makbe lim ra ketebe ra di kau. Pie ne ning, mpau a sama tewchi kau du ge mpuak tok kai de nse. Ntingnui. Namai anui Zeme ge leusi ketei sau lu ze South India, North, East, West. Chilame rangkâng hi ze bamme leine ze, nggia ze, anui student union hangge monthly ge 500, 500 pei bam ra. Nkau tewbi ne lau di ze na, namai ailame tew herei tewpat ze bam leu su du penui a rangkâng hi la da, zai anui ailame pezat ma hang ne, mâ ge mâ ge tew mi, protest tew mi, zai pezat ma hangge, i rabe leine tewbe ge, penui za rangkâng hi bamme ziegene. Zai nchuamai namai, hereu tewneube nchui ge, pezatme ne pie da, zai student union ne responsibility lube ziegene. Monthly ge nggia ze 500, 500 da, pei bam ra. Ai ai du hezo da. Bra, hai mi ngei mau. Azang ma hangge, mâ to hangga da. Bar ge tat ze, dance tew ze, chang medai mi to ra sona, Zeme student union du, tein to lu na, anui gu future hang du me. Hekau rui ning sang ne, pa ha tew la da ze, mak tu, chang kat lei na i ra ku da. Rule number 4. Herangme, Zeme herangme, mau mak ze, miramme ze tu lu lu wang di ze na, pesuibe ne, chang rengeu, 50,000, student union hangge, peidia kai ra. Zai heleume du, miramme zat nâu tewtat ti ze na, pesuibe ne, anui Zeme student union hangge, chang rengeu, peidia kai ra. Pua, kau tew mai ne pau sam ki nga ra lau mak ku da. Nthau lu dam wi pau. Leu su du, herangme gu fine 50,000 na ki ra ne me. 30,000 ne dau di ku du. Nteibi ne lau na, herangme, miramme zat tu lu su Zeme hang lungkeu ra kau. Heleume gu dau, 50,000 pei su du. Nteibi ne lau na, pa miramme zat hang lungkeu ra kau. Mâ du discount system ga da. Kau tewbi ne lau na, miramme zat hang kacheube za, anui Zeme, kechei nu lung ngai ta ra. Pau ziegene, chang rengeu, 50,000 du fine kai kau da. Aine, heleume, heleume kacheube ze, haimena du rang kau ma lei, seusi ai mera da. Leu su du, 100 ge, 70% runne, anui herangme du support tew kau. Real life gu du, social media gu du. Zeme herangme du a, mpau kau. Ngau kau du cham. Social media gu du, herangme gu reels, video, dizai na, ignore tew kau ne, kelau ta da. BTS, CTS leime hang di na, rally, protest tew ra kau du sam la da. Anui herangme leina, heleume di na, real life gu du protect tew, social media ge lei ze full support pei kau. Chine heleume gau, a kina, a sitewme, zai a kang kuhungme, nggia ze, nangnui du, anui herangme du, full 100% support pei gai lau. Nangnui ne nchâ ma ngau gai lak bam se du, anui herangme ze, nangnui ba gim, nangnui pi gim de lei. Mau mak ge, nchua mai na mai, heteu herei wangme mai ge du, nang chu, nang kibaume du, zai, pezat ma hangge, sapdang ai rabe za, anui herangme de lei. Rahang siarak bam leu su du, kelak siapeu chang le bam leu su du, leusi chî makpeu chang le bam leu su du. Oh, chapeu. Yo, leu ram gua ma du chi ta sua. Tak kan zai nu lak ta yo. Ya petra mei. Eh, apau, nang wang ma wang pe ta da di na do mak ze. Sau du tau ka nang da salia da lai. Chu le le ze, ma sang ma da. Namai hangge, pau riame kamai lu ze. Next episode gene, aiso, ibe. Topic ramme dam da da. Leusedu anui. Mipau rega sang lei. Zeliangrong. Nagame tew dau lu. Pau peireigene. Zeme ki ge. Lungkeu ai bi ze. Chine. Puiname gu. Singkiname gu. Anui mui kat, lung kat, tew lu ze, kekat tu hungchi lu ze, kedeirei, ngam rabe tak tew ke lei. Namai anui mui kat, kekat tu hungchi mak ziene, na teru tu dam lei. Meeting tew chu di mei sau. Thau nangbe, heki ra lei dane, helu ne pa guang ku dei.